Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habib Ali Zainal Abidin bermajelis memperingati tokoh ulama yang ada di Tarim Hadramaut, Yaman. Yang pertama Al-Faqih Al-Muqaddam bin Alawi Ba'alawi, Syekh Abu Bakar bin Salim, Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz, Syekh Yasin Al-Fadani. Ini tokoh-tokoh ulama yang ada di Hadramaut, yang dibenci, yang dipitnah, dituduh oleh para mukimat sebagai aliran Syiah. Mari kita simak dan tonton video Habib Ali Zainal Abidin sampai selesai. Hadirin dan hadirat, kita punya zaman di sini ramai orang-orang yang mengajak, ramai orang-orang yang memiliki agenda, ramai orang-orang yang dia mempromosikan barang apa yang ingin dedahkan melalui media sosial atau melalui pergaulan dan juga persahabatan, ingin mengajak orang lain. Bukankah kita melihat dalam dunia maya ini, dengan adanya internet, kemudian adanya followers, dan selalu concern siapa yang follow kita dan siapa yang kita follow di dalam kita punya aplikasi itu sendiri, sehingga masing-masing akan melihat berapa followers saya. Akan di akhirat nanti akan terdapat orang-orang yang dia menyesal karena mengikuti orang-orang yang tidak layak untuk diikuti, dan juga ada orang-orang yang dia gembira karena mengikuti orang-orang yang layak untuk diikuti. Gambarannya di akhirat nanti adalah apa yang kita lakukan di dunia ini. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa qala alladhina ittaba'u, orang-orang yang mengikut kepada orang-orang yang diikuti. Orang-orang yang diikuti lepas tangan, tak mau campur. Syaitan mengatakan kepada orang-orang yang mengikut kepadanya, saya tak menjanjikan apa-apa kepada kamu kecuali dusta sahaja. Fala talumuni walumu anfusakum, jangan marah dengan saya, tapi marah dan maki diri kamu sendiri. Ma ana bimusrikhikum wala antum bimusrikhiyah. Saya tak boleh tolong kamu, kamu pun tak boleh tolong saya. Syaitan akan mengatakan demikian kepada pengikutnya. Orang-orang yang mengikuti mengatakan kepada orang-orang yang diikuti di dunia, bila yang diikuti tidak layak untuk diikuti, Rabbana atihim dhi'faini minal adab. Ya Allah, berikan kepada orang itu, sebab orang itu saya sesat, bagi 2 kali adab kepada orang itu. Yang sudah awak ikut kepada dia siapa? Kita sudah dihantarkan orang yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita untuk diikuti. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wahai orang-orang beriman, katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu cinta pada Allah, mendakwa cinta, beriman kepada Allah, cinta kepada Allah, ikut aku, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Allah akan cinta kepada kamu. Dibagi tahu oleh Allah Subhanahu wa taala siapa yang layak untuk diikuti, siapa yang layak untuk kita teladani, yaitu hadiah yang terbesar dari Allah Subhanahu wa taala, junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tentunya mengikuti kepada beliau adalah mengikuti daripada orang-orang yang mengikuti kepada beliau, daripada para sahabatnya, para tabi'in sampai ke zaman kita sekarang. La tazalu ta'ifatum min ummati zahirina 'alal haq la yadurruhum man nawahum hatta yadhhara amrullah atau kama qala. Sentiasa umatku berada dalam kebenaran di setiap zaman tanpa ada pengecualian. Setiap zaman mesti ada orang-orang yang benar dari kalangan umat Nabi Muhammad SAW. Zahirina 'alal haq, nampak mereka berpegang kepada kebenaran. La yadurruhum man nawahum, hatta fitnah berlaku, hatta kekacauan berlaku, hatta macam-macam masalah dan musibah berlaku. Tetap setiap zaman mesti ada orang yang benar mengikut kepada Rasulullah SAW, yang demikian itu adalah dipastikan sendiri oleh baginda Rasulullah. Hanya kita perlu mencarinya.
Hanya kita perlu memastikan siapa mereka berada dalam pihak yang benar untuk diikuti. Walaupun angin begitu dahsyat, angin fitnah berhembus, tapi mereka tetap berada di pihak yang benar, sebab Nabi yang memberikan jaminan kalau mereka berada di pihak yang benar. Tentunya adalah mereka yang mengikut kepada Rasulullah, yang menjaga lisannya daripada memaki orang, yang menjaga hatinya daripada merendahkan orang, yang menginginkan kebaikan kepada musuh sebelum kepada kawan. Demikian orang-orang yang mengikut kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, menginginkan menjadi yang terbaik bagi orang lain, hatta kepada orang yang memusuhi, hatta kepada orang yang memaki, hatta kepada orang bukan Islam. Bagaimana tidak, sementara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam peristiwa hijrahnya ke Taif, ketika ingin ditawarkan oleh malaikat untuk diangkat gunung dan dijatuhkan kepada orang-orang Taif, Nabi menolak. Katanya, aku mengharap keturunan yang ada dalam sulbi-sulbi mereka yang membela kepada agama aku ini dan beriman kepada agama aku. Manalah dapat diketahui apa yang akan berlaku kepada mereka keturunannya. Bukankah di zaman Nabi Nuh, turun-temurun generasi demi generasi itu memusuhi kepada Nabi Nuh alaihissalam 950 tahun. Namun baginda Rasulullah membuka pintu harapan agar supaya daripada keturunan mereka itu, kalau mereka tidak mahu beriman, kalau mereka sudah tertutup hati untuk beriman dan ikut kepada Rasulullah, at least paling tidak saya punya harapan kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya zuriyahnya beriman kepada baginda Rasulullah. Permasalahannya adalah bagaimana seorang menyikapi kepada orang yang memusuhi, bagaimana sikap kepada orang yang menyakiti, bagaimana orang-orang menyikapi kepada orang yang melukai. Tidak ada masalah yang berlaku kepada kita, baik itu makian, baik itu umpatan, baik itu kekejaman daripada orang, yang lebih berat daripada apa yang dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namun bagaimana sikap kita kepada orang yang memusuhi kepada kita? Bagaimana sikap kita kepada orang yang mungkin tidak sopan kepada kita? Bagaimana sikap kita kepada orang yang dia menimbulkan fitnah atau bahkan melakukan hal-hal kejahatan kepada kita? Di manakah langkah yang perlu kita ambil daripada makna ikutnya kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari misi rahmah kepada al-mu'adi, kepada orang yang memusuhi, bukan hanya kepada kawan, bukan hanya kepada orang yang sayang kepada kita, rahmat kepada orang yang memusuhi, rahmat kepada orang yang menyakiti. Demikian makna yang perlu kita ambil daripada ikutnya kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dunia maya ini, bila ada orang komen sedikit tentang kita yang menyakitkan perasaan kita, mungkin akan komen lebih banyak lagi daripada orang itu dengan macam-macam kata-kata untuk mengotori kita punya lidah. Sementara kita berpeluang untuk menghiasi kita punya lidah dengan menasihati, dengan menegur. Adapun dia berubah atau tidak, bukan kita punya tugas merubah hati orang, bukan kita punya kewajiban untuk merubah prinsip orang. Kita punya sikap dan kewajiban menyampaikan, yang merubah adalah Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dikatakan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala, kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mengatakan, beribadahlah kamu kepada Allah dengan berbuat baik kepada orang yang dia berdosa kepada Allah terhadap kamu. Kalau orang lain berdosa kepada Allah karena memaki kepada kita karena perbuatan makian itu dosa, janganlah kita membuat hal yang sama dengan orang itu berdosa kepada Allah dengan memaki kepada dia. Tetapi justru sebaliknya adalah untuk memberikan yang terbaik kepada kita dengan ibadah kita kepada Allah terhadap orang yang memaki kepada kita. Demikian yang perlu kita mesrakan dalam hubungan kita di dunia maya ini, supaya kita tidak tergolong daripada orang-orang yang tergelincir daripada mengikut langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walau anna lana karratan, kata orang itu yang mengikut nanti di hari kiamat, lau anna lana karratan, kalau kita boleh balik ke dunia, kita tak akan ikut kepada orang itu. Di akhirat mana boleh patah balik ke dunia. Wahum yastarikhuna fiha Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Dan mereka di akhirat berteriak,
mengatakan, ya Allah, kembalikan kami ke dunia untuk beramal lain daripada amal kami. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Bukankah Allah sudah diberikan kepada kamu usia masa yang cukup dan datang kepada kamu peringatan yang wajib kamu ikut, dihantarkan Rasul, dihantarkan Quran yang wajib diikuti, kamu tidak ikut. Tunggu dulu nanti di hari kiamat, bila semuanya sudah jelas, bila dinyatakan kesalahan, baru sedar nak balik ke dunia untuk mengikuti kebenaran, untuk mengikuti Rasulullah SAW. Apa kurang jelasnya Al-Quranul Karim yang menghantarkan Rasulullah untuk diikuti, Al-Quran untuk dihayati. Oleh sebab itu janganlah kita termasuk daripada golongan orang-orang yang nanti mengatakan di akhirat, ya Allah, kembalikan aku ke dunia untuk ikut kepada orang ini. Ya Allah, laknatlah kepada orang itu yang kami ikuti, dia tidak bertanggung jawab. Hari ini, di saat ini, kita kena memastikan siapa kita punya matbu', siapa yang perlu kita ikuti, siapa yang perlu kita teladani, sebelum nanti menyesal di akhirat yang semuanya diuraikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala, dalam Al-Qur'anul Karim mengatakan, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ya, mengatakan dalam Al-Quran Al-Karim, ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dzikri ba'da idh ja'ani. Di akhirat nanti orang mengatakan, andailah aku jadikan Rasul ini kawan, andailah aku jadikan Rasul ini aku ikut pada dia. Di akhirat, hidup di zaman Nabi nampak, di zaman Nabi tengok Quran dibaca oleh Nabi, di zaman Nabi tengok mukjizah, tak mau ikut. Ikut kepada si fulan yang tak ada apa-apa jaminan kepada yang mengikutinya akan keselamatan la fid dunya wala fil akhirah. Ikut dalam kesesatannya, ikut dalam kelalaiannya, ikut dalam kekejamannya. Nanti kalau sudah ikut di dunia dengan perbuatan yang salah, di akhirat mengatakan, ya wailata laitani, celaka aku ini, binasa aku ini, andailah aku tak jadikan si fulan itu kawan kepada aku. Hal ini dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran, ungkapan yang akan berlaku nanti di akhirat, supaya kita tidak termasuk daripada golongan orang-orang yang menyesal. Dengan demikian adanya acara mengingat tentang orang-orang yang saleh, tidak lain dan tidak bukan adalah bukan semata-mata memuja sebagaimana dikatakan oleh orang, akan tetapi ia adalah mengikut Al-Quranul Karim yang menceritakan orang soleh untuk meneladani, mengikut cara Rasulullah untuk meneladani orang-orang yang saleh. Adapun kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Mereka sudah mendahului kita, bagi mereka pertanggungjawaban kepada Allah, kita pun akan dipertanggungjawabkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. La pujian kita wala sanjungan kita akan memberikan apa-apa manfaat setelah mereka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala karena amal soleh mereka ketika berada di dunia. Yang kedua, daripada hikmah hadirnya kita di tempat ini adalah peristiwa hijrah Nabi Muhammad SAW melalui tarikh hijriyah. Ianya tidak lain dan tidak bukan ingin memahami hikmah, hakikah, objektif daripada mengingati hijrahnya Rasulullah dengan memahami hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tentang hijrah itu sendiri. Dan semua daripada kita pasti akan berhijrah dengan hijrah yang hakiki. Adapun hijrah yang biasa di dunia adalah daripada tempat ke satu tempat yang lain. Adapun hijrah yang lebih luas maknanya adalah al-muhajir man hajara manahallahu an. Orang yang berhijrah adalah orang yang menghijrahkan diri daripada hal-hal yang dilarang oleh Allah. Adapun hijrah yang hakiki, adapun hijrah yang pasti, adapun hijrah yang tak terlepas daripada sesiapa pun juga yang pasti akan berhijrah adalah berhijrah daripada dunia menuju ke alam barzakh. Itu hijrah kepada semua. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai kematian. Bukan hanya merasai kematian yang dikatakan oleh golongan kaum kafirin, kalau mati ini penghujung adalah merupakan satu nikmat yang luar biasa. Mereka mengharapkan kematian penghujung kepada segala-galanya. Ya laitaha kanatil qadiyah. Andailah kematian penghujung kepada segalanya. Khalas, mati dah, tak bangkit lagi dah. Mana boleh mati tak bangkit lagi. Dia akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu masir, merupakan tempat kembali semua,
mahu orang kaya, mahu orang miskin, mahu dia dokter, mahu dia perawat, mahu dia sakit, mau dia engineer, mahu dia ustaz, mau dia tok guru, mau dia dato, mahu dia apapun juga, semua akan berhadap kepada masir yang sama, ke tempat yang sama yang tak akan disebut lagi la dokternya, wala profesornya, wala tuan gurunya, wala syekhnya, wala habibnya. Akan ditanya namanya siapa di dunia, diberi nama, akan disoal. Dengan itu juga apa yang akan dibawa daripada amal solehnya. Adapun yang lain-lain daripada apa menjadi hal keduniaan, hanya terbatas di dunia sahaja. Tapi hakikat hijrah adalah hijrah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un? Fata'ala Allahul malikul haq. Kamu menyangka hidup di dunia ini, hidup suka-suka khalas, kamu menyangka tak akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang sebelum kita siapa yang tidak pergi? Firaun pergi walaupun dia merasa gah dengan tenteranya, Namrud pergi juga, para anbiya pergi, Nabi Muhammad pergi, Nabi Adam pergi, semua pergi. Yang sudah meninggal semua berada dalam tengah-tengah alam barzakh, menunggu kepada waktu yang akan ditentukan oleh Allah untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Fa idza nufikha fis suri nafkhatun wahidah, bila dihidupkan sangkakala khalas, semua akan berhadap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mempertanggungjawabkan amalnya di dunia. Majelis ini akan menjadi saksi amalan kita yang lepas, yang semalam, yang tengah hari tadi, yang petang tadi akan menjadi saksi. Amalan kita yang akan datang akan menjadi saksi. Ambillah peluang semasa umur masih diberi oleh Allah, akan masir, akan tempat kita kembali, akan hijrah yang merupakan hakiki untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan amal soleh ketika berada di dunia. Wallahi, kalau orang berada di alam barzakh akan ditanya, diberi peluang untuk meminta sesuatu, meminta akan bangkit ke dunia untuk sholat 2 rakaat ataupun mengucapkan subhanallah. Bukankah dalam Al-Quran dikatakan demikian, minta bangkit ke dunia hanya ingin melakukan amal yang saleh. Demikian yang diceritakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW dalam Al-Quranul Karim juga. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan majelis kita ini majelis yang memberikan kepada kita petunjuk dan hidayah akan al-masir, akan destinasi perjalanan hijrah setiap insan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan perjalanan hijrah menuju kepada Allah adalah hijrah kepada yang lebih baik ya rabbal alamin. Daral akhirat lahyal hayawan, akhirat tempat yang merupakan hakikat kehidupan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan destinasi kita menuju kepada akhirat sebaik-baik kehidupan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang dipilih. Moga-moga kita termasuk daripada golongan tersebut. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada kita dalam kehidupan dunia yang singkat ini, untuk kita bijak, diberi petunjuk untuk tahu siapa yang mesti kita ikuti, siapa yang mesti kita teladani, siapa yang mesti kita panuti dalam kehidupan ini, supaya kita termasuk daripada golongan orang-orang yang tidak menyesal nanti di akhirat karena mengikut salah orang, seperti mana diuraikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita istiqamah ikut kepada Nabi Muhammad, kepada pewaris Nabi Muhammad daripada kalangan para ulama, daripada kalangan orang-orang yang saleh ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan tahun yang lepas menjadi saksi yang membawa kebaikan kepada kita, dan tahun yang akan datang menjadi tahun yang lebih baik kepada kita. Tahun yang akan datang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan tahun yang membawa kemenangan, kejayaan kepada umat Islam. Disatukan hati umat Islam, diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kemenangan dan kejayaan ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati umur kita, diberikan oleh Allah husnul khatimah ya rabbal alamin.